En op 11 september. Ze kunnen ons niet horen, ik heb de volume uit. Dat is niet goed. 11 september. Ja, momentje, ja. Moment. Ja. Gaat u gang. Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer, lieve broeders en Kembali zusters. lagi kita berjumpa dalam acara live streaming ibadah pendalaman iman malam hari We ini. zijn weer terug bij deze Bijbelstudie livestreaming dieper in geloof in te gaan. Kita mau siapkan hati kita En we willen onze harten klaarmaken, untuk kita menerima berkat daripada Tuhan. zodat wij ook de zegeningen van God mogen ontvangen. Tapi sebelumnya kita mau berdoa terlebih dahulu. Maar voordat wij daarin verder willen gaan, willen wij eerst bidden. Kita minta pimpinan Roh Kudus untuk memimpin ibadah kita pada malam hari We ini. vragen de leiding van de Heilige Geest, dat Hij ons allen mag leiden deze avond. Mari kita berdoa. Kom, laten wij samen bidden. Bapa dalam sorga, Vader in de hemel, kami mengucap syukur. we zijn u dankbaar. Kami diberikan kesempatan lagi untuk memberitakan firman-Mu, Dat er ons weer de gelegenheid is gegeven om uw woord te verkondigen. bersekutu bersama dengan Tuhan, Om gemeenschap met u te zoeken, bersama Heer. dengan umat-Mu pada malam hari ini. Samen met uw volk deze avond. Kami menyerahkan ibadah Bible Study sepanjang sepanjang ibadah ini Tuhan. En wij brengen deze Bijbelstudieavond in uw handen over. Biar Roh Kudus pimpin ibadah ini. Laat uw Heilige Geest deze dienst Biar leiden. semuanya jadi untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan Yesus En saja. dat alles tot stand mag komen alleen voor uw naam en voor uw eer alleen. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Kami sudah Christus berdoa sambil mengucap syukur. hebben wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amen. Amen. Amen, Amen. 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 Goedenavond, lieve broeders en zusters. We zijn weer terug bij de Bijbelstudie deze avond. Wij danken Heer dat Hij ons de gelegenheid geeft. En wij willen eerst het lied zingen dat zegt dat onze God grote God is. Hij doet nog steeds wonderen. Hij is de grote almachtige God. Al Amen. bevinden wij ons in een dal, al bevinden Haleluya. wij ons in de duisternis, maar Hij zal ons nooit alleen laten. Hij is bij ons, zelfs ook in onze ziekten, in onze moeilijkheden, in onze strijd, in onze problemen. Hij is altijd naast ons. En Hij zal ons de uitweg geven in ons leven. Alleen op Hem kunnen wij vertrouwen. Alleen op Hem kunnen wij bouwen in ons leven. Geen enkele mens of iets anders in ons leven. Alleen de Heer. Laten we dit lied zingen. Tuhan yang besar. Ku hidup karena percaya Kau yang berjanji setia, pengharapanku selalu ada di dalam-Mu. Haleluya. Ku tidak akan menyerah. We zullen nooit opgeven. Tidak
Kau yang berjanji setia, pengharapanku Onze hoop is alleen in Hem. ada di dalammu. Wij zullen nooit opgeven in ons leven. Meski dalam kesesakan, seluruh hidup Want ons leven is in zijn hand. dalam genggamanmu. Haleluya. Aku punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup menggenapi imanku, bersepakat percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Aku punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup Hij is machtig. menggenapi imanku, bersepakat percaya kuasanya. Ku terima Wij sekarang willen ontvangen de overwinning van Hem. kemenangan Laten we nogmaals zingen. Aku punya Tuhan yang besar. Halleluja. Aku punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup menggenapi Hij heeft ons beloofd. aku bersepakat percaya padanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Aku punya Tuhan yang besar, yang telah berjanji dan sanggup menggenapi imanku, bersepakat percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Imanku bersepakat percaya kuasanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Imanku en geloof. Imanku bersepakat percaya padanya. Ku terima sekarang kemenangan darimu. Haleluya. Kami sembah Engkau Tuhan, kami tinggikan, kami percaya janji-Mu ajaib. Engkau akan menggenapi janji-Mu. Haleluya, haleluya. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Heer Terima kasih Vader. Tuhan malam hari ini. Wij danken u voor Kami deze percaya avond. Tuhan, Wij geloven in Engkau u, Heer, akan menggenapi seluruh janji-janji-Mu dat u al uw beloften zult waarmaken. di dalam setiap vervullen kehidupan anak-anak-Mu Tuhan. in het leven van al uw kinderen. Kami tidak mau menyerah dengan keadaan, Wij willen niet opgeven met de karena omstandigheden. kami berjalan dengan Tuhan. Want wij lopen samen Kalau met u. Tuhan di pihak kami,
Als u aan onze zijde tidak staat, ada seorang pun yang dapat melawan kami. er is Haleluya, niemand die tegen haleluya. ons kan zijn. Terima Halleluja. kasih Bapa. Wij danken Kami u, akan Vader. mendengarkan firman-Mu. Wij willen naar uw woord horen. Firman yang Kau sudah taruh di dalam hati hamba-Mu. Uw woord dat u gelegd hebt in het hart van uw Hamba dienaar. mau sampaikan bagi umat-Mu, Tuhan. Dat uw dienaar wilt doorgeven Di aan dalam uw volk. keadaan apapun juga, In welke omstandigheden dan ook. firman-Mu adalah kekuatan kami. Uw woord is onze kracht. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Di Vader. dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 Amen. amin. Puji nama Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer. Malam hari Jezus ini Christus. kita akan melanjutkan lagi pembelajaran firman Tuhan Deze avond willen wij verder gaan met de Bijbelstudie dari surat Paulus kepada jemaat yang ada di Filipi. van de brief van Paulus gericht aan de kerk in Filippi. Dan tema firman Allah malam hari ini adalah En het thema deze avond is kerjakan keselamatan. Ini menarik sekali. Kerjakan keselamatan dengan takut dan gentar. en dit moet eigenlijk onze aandacht trekken en dat is bewerkt uw redding in vrezen en beven. Mari saudara kita membaca di dalam Filipi pasal yang kedua. Kom, broeders en zusters, laten wij lezen Filippenzen hoofdstuk 2, Ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-18. vers 12 tot en met vers 18. Demikian bunyi firman Tuhan. Zo luidt Gods woord. Hai saudara-saudaraku yang kekasih, Daarom, of mijn geliefde, kamu senantiasa taat, gelijk gij te alle tijden gehoorzaam zijt geweest, karena itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. en blijft uw behoudenis bewerken met vrezen en beven. Bukan saja seperti aku masih hadir, Niet alleen zoals in mijn tegenwoordigheid, tetapi terlebih pula sekarang waktu aku tidak hadir. maar nu des te meer bij mijn afwezigheid. Karena Allah lah yang mengerjakan di dalam kamu. Want God is het die het willen en als het werken in u werkt. Baik kemauan Zowel om zijn, in het willen maupun pekerjaan menurut kerelaannya. als het werken in u werkt om zijn welbehagen. Lakukanlah segala sesuatu dengan tidak bersungut-sungut dan berbantah-bantahan. Doet alles zonder morren of bedenkingen. Supaya kamu tiada beraib dan tiada bernoda. Zodat gij onberispelijk en onbesmet mag zijn. Sebagai anak-anak Allah yang tidak bercela di tengah-tengah angkatan yang bengkok hatinya. Onbesproken kinderen Gods te midden van een ontaard en verkeerd geslacht. Yang sesat ini. Sehingga kamu bercahaya di antara mereka seperti bintang-bintang di dunia. Luar Waaronder biasa. gij schijnt als lichtende sterren in de wereld. Geweldig. Als zo is. Sambil berpegang pada firman kehidupan. En het woord van het leven vasthouden. Agar aku dapat bermegah pada hari Kristus. Mij ten roem tegen de dag van Christus. Bahwa aku tidak percuma berlomba dan tidak percuma bersusah-susah. Dat ik niet vruchteloos mijn ingespannen heb en ook nog vruchteloze inspanning. Tetapi sekalipun darahku dicurahkan pada korban dan ibadah imanmu, Mijn wedloop, maar ook indien ik geplenkt word bij de offeranden aku bersukacita.
En de eredienst van uw geloof verblijd ik Dan mij. aku bersukacita dengan kamu sekalian. En ik verblijd mij met u allen. Dan kamu juga harus bersukacita. Verblijd gij u evenzo. Dan demikian dan bersukacitalah dengan aku. En Haleluya. verblijd u met mij. Halleluja. Saudaraku, saya mau kasih ilustrasi dulu sebelum kita masuk lebih dalam lagi Broeders en tentang zusters, tema daripada firman Allah malam ik hari wil u ini. allereerst een illustratie geven voordat wij verder gaan met het thema voor deze dag. Ada seekor ulat, saudara tahu ulat ya, seekor ulat ingin berubah dengan cepat menjadi kupu-kupu. En u kunt zich voorstellen hoe het is voor een rups. Wanneer wij denken aan de rups, ja, een rups zal niet hetzelfde blijven. Dia nggak blijven, sabar lagi, dia Maar die mau zal- menjadi kupu-kupu. maar die zal willen veranderen in een vlinder. Zo is het Lalu voor de dengan rups. kekuatannya sendiri, ia membuat sayap. En zo met alles wat hij heeft, een kracht wat hij in zich heeft, zal hij alles aan zichzelf ook willen veranderen. Lalu En ook dicat vleugels sayapnya krijgen. supaya mirip dengan kupu-kupu. En zo zou hij gelijk willend zijn of willen worden aan vlinder. Tetapi ia tetap menjadi ulat, saudaraku, dan bukan kupu-kupu. Maar een rups, ja, het is eigenlijk geen vlinderrups, maar hij was een gewone rups. Bila ulat itu hanya mengandalkan kekuatannya sendiri. En zo zal hij ook blijven een rups wanneer hij zich op zijn eigen kracht bouwt. Untuk seekor ulat menjadi kupu-kupu, Zodat een rups daarna tot vlinder veranderd kan worden. maka dibutuhkan intervensi dari penciptanya, the creator itu. Dan heeft een rups eigenlijk interventie of inmenging van zijn schepper of zijn maker nodig. Agar ulat ini bisa berubah menjadi kupu-kupu, saudaraku. Zodat de rups daarna uiteindelijk toch in een vlinder veranderd kan worden. Ulat ini harus percaya En die rups zal dan moeten geloven bahwa penciptanya mampu mengubahnya menjadi kupu-kupu. dat zijn schepper machtig is om hem te veranderen in een vlinder. Namun memang ia harus sadar tidak bisa langsung menjadi kupu-kupu, saudara. Maar elke rups moet zich daarvan ook bewust zijn dat er niet meteen of direct kan veranderd worden in een vlinder. Harus melalui proses. En dat gaat altijd door een bepaald proces. Karena ulat ini sudah memiliki benih kupu-kupu, tapi harus melalui proses. Ondanks dat de rups in zich eigenlijk de genen heeft van een vlinder, maar toch moet hij door een proces heen gaan. Ulat itu harus mengerjakan proses progresif. En hij moet eigenlijk door een hele verandering ondergaan eigenlijk. Sampai menjadi kepompong. Zodat hij uiteindelijk ook zich in een kokon kan veranderen. Setelah kepompong, ia juga harus mengalami metamorfosis. En in een kokon moet hij ook veranderd worden. Sampai akhirnya ia menjadi seekor kupu-kupu yang cantik sekali. Getransformeerd worden, metamorfose ondergaan, zodat hij uiteindelijk in een mooie vlinder daarna wordt. Nah, saudaraku, apakah tandanya seseorang benar-benar menjadi murid Kristus? En de vraag voor ons geldt dit. Wat is dan het teken dat een mens, een persoon, werkelijk ook een discipel van Christus is geworden? Dan salah satu tanda yang harus jelas adalah En een van de tekens die duidelijk zichtbaar zal moeten worden, ia harus berubah secara progresif. is dat hij of zij veranderd wilt worden. Progressief veranderd wilt Semakin worden. lama, semakin sama dengan Kristus. En dat wij hoe langer, hoe meer op Christus willen lijken. Menjadi murid dibutuhkan suatu proses. En om een discipel van Christus te worden, daarvoor is ook een bepaald proces nodig. Dan salah satu hal yang paling penting dalam menjadi murid Tuhan Yesus En adalah een van de dingen die belangrijk zijn om een discipel van Jezus te worden is mengerjakan keselamatan dengan takut dan gentar. is zoals Haleluya. hier staat, de behoudenis. De redding bewerken of willen behouden met vrezen
en beven. Mungkin saudara bertanya, apa artinya mengerjakan keselamatan itu? En de vraag bij u komt misschien op van, ja, wat is dat toch? Bewerken de redding of behoudenis. Ini in ons. sangat penting. Kata ini sangat penting, saudaraku. Dit Kata woord is belangrijk. mengerjakan keselamatan. Bewerken of eigenlijk vasthouden de redding die er is. in Saya ons. melihat Alkitab tidak menulis mempertahankan keselamatan. Tidak menulis itu. Ik lees niet in de Bijbel alleen maar over volharden in de redding. Ja, tidak. Dat is het niet. Het is niet alleen dat. Mempertahankan iman, ya, tetapi tidak ditulis mempertahankan keselamatan. En het geloof vasthouden of volharden, ja, dat staat ergens in de Bijbel. Maar niet bewerken. Ya, yang ditulis adalah mengerjakan keselamatan. En in Indonesië is misschien nog duidelijker. Bewerken is eigenlijk steeds bewerken of tot stand doen laten komen de redding die aan ons is gegeven. Ya, mengapa beda antara mengerjakan keselamatan dan mempertahankan keselamatan? Beda, Er is een saudara. verschil met volharden in het geloof en te bewerken onze redding of behoudenis. Tussen die twee is een verschil. Keselamatan itu tidak perlu dipertahankan. Keselamatan itu harus dikerjakan. Zoals hier staat, de behoudenis moeten we niet daarin volharden. Maar hier staat wel, de behoudenis of redding moeten wij bewerken. Jadi saudara harus membedakan mempertahankan keselamatan dan mengerjakan keselamatan. Dus daar is een verschil tussen volharden of bewerken. Ya. de Kalau behoudenis. keselamatan itu tidak usah dipertahankan. Nogmaals, redding of behoudenis, daarin hoeven wij niet te volharden. Karena kalau orang menolak keselamatan, Want als een mens de behoudenis of redding weigert, keselamatan itu tidak hilang. Orangnya yang hilang, terhilang. die redding of behoudenis gaat niet weg, zal nooit weggaan. Maar het is alleen voor die ene mens dat hij verloren zal gaan. Orangnya yang terhilang, keselamatan itu tetap ada, saudara. Voor de ene mens is de redding er niet meer. Maar de redding bestaat nog steeds, ondanks dat hij weigert. Yesus satu kali mati di atas kayu salib Jezus was één keer aan het kruis gestorven untuk menebus om te betalen. orang-orang yang berdosa. Om voor ons allen, wij die Satu kali zondaar waren. untuk selama-lamanya. Hij heeft dat 1 keer gedaan voor de hele mensheid. En dat geldt tot in de Dan eeuwigheid. sampai saat ini keselamatan itu masih berlaku. Tot op dit moment is die redding of behoudenis nog steeds van toepassing. Bagi Geldig. setiap orang yang mau membuka hati untuk Tuhan Yesus. Voor elke mens die zijn hart wilt openen voor de Heer Jezus. Percaya sungguh kepada Tuhan Yesus. En zijn hart werkelijk gelooft in de Heer Jezus. Sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Als hun Heer, als hun redder. Maka orang itu menerima keselamatan yang daripada Dan Tuhan. zal zo'n mens de redding of behoudenis van de Heer ontvangen. Tetapi setelah orang itu menerima keselamatan daripada Maar Tuhan, nu komt het. Als wij al de redding behoudenis van de Heer hebben ontvangen. Alkitab menyuruh kita, De Bijbel leert ons, gebiedt kita ons. harus mengerjakan keselamatan itu dengan takut dan gentar. Nou moeten wij daarin nog verder gaan. Wij moeten die behoudenis bewerken met vrezen en beven. Memang kita diselamatkan bukan karena perbuatan baik kita, saudaraku. Inderdaad, het is waar, wij zijn allen gered. Niet door onze eigen goede werken. Tetapi kita diselamatkan oleh karena anugerah Tuhan. Maar wij zijn allen gered, behouden door de genade van onze Heer. Namun anugerah yang benar itu Maar als wij willen spreken over de
betekenis van genade voor ons, akan membawa kita mengerjakan keselamatan itu, saudaraku. dat zal ons ertoe brengen dat wij verder daarin willen gaan, die behoudenis willen bewerken. Perbuatan baik, sekali lagi, perbuatan baik tidak menyelamatkan. En nogmaals wil ik dit zeggen, al onze goede werken zullen ons niet redden. Sebab yang Behouden. menyelamatkan adalah iman kita kepada anugerah Tuhan. Want wat ons redt is het geloof dat wij hebben in de genade van de Heer. Tetapi iman yang benar Maar nou willen we ook spreken over het echte geloof. akan menghasilkan perbuatan baik. Het Haleluya. ware geloof zal ons ook brengen tot goede daden of goede werken. Jadi Halleluja. saudaraku, perhatikan baik-baik, let orang erop. yang tidak menghasilkan perbuatan baik, En als wij ook als mens geen goede werken willen voortbrengen, ia tidak mempunyai iman yang sesungguhnya. of geen goede daden, dan hebben wij niet echt het juiste geloof in ons. Dan untuk kita mesti mengerjakan keselamatan, En zoals hier staat, zodat wij die redding willen bewerken. melalui berbagai proses, En dat gaat door een bepaald proces. sehingga jikalau kita adalah orang benar, En zo is het wanneer wij worden genoemd als rechtvaardigen. maka kita harus mengerjakan perbuatan orang benar. Dan zullen wij ook de dingen willen doen of daden willen verrichten die de rechtvaardige doet. Jika kita adalah orang yang berbaik hati, En als wij mensen zijn met goede harten, maka kita harus mengerjakan perbuatan-perbuatan baik. dan zullen wij ook voortbrengen goede daden of goede werken. Karena benih keselamatan yang ada di dalam diri kita Want het zaad van redding of behoudenis dat is in ons, selalu akan menghasilkan buah yang baik. zal ook steeds goede vruchten voortbrengen. Benih yang benar En het ware zaad. akan maju terus hingga menjadi buah. En wij zullen ons daarin willen ontwikkelen, willen groeien, totdat wij ook vruchten zullen voortbrengen. Jadi saudaraku, jika orang Kristen sudah mendapat keselamatan daripada En Tuhan, wij hebben dus eigenlijk over de redding, wanneer wij als christenen de behoudenis of redding werkelijk van God hebben ontvangen, tetapi tidak pernah mengerjakan keselamatan itu, maar wanneer wij ons niet daarin ook de werken doen of bewerken, patut dipertanyakan benihnya dari mana, saudaraku? dan moeten wij ook bij onszelf de vraag kunnen stellen van wat voor zaad zijn wij afkomstig. Apakah itu benihnya dari Tuhan? Saya rasa tidak, karena kalau itu benihnya dari Tuhan, dia sudah diselamatkan, dia harus mengerjakan keselamatannya. Als we werkelijk wij het zaad van God hebben, dan zullen wij ook naar verlangen die redding die we hebben ontvangen te bewerken, te behouden. Itu yang diajarkan firman Tuhan kepada kita. En dit is wat Gods woord ons leert. Jadi bukan hanya mengaku Yesus Tuhan lalu selamat dan habis perkara tidak melakukan apa-apa. Bukan itu wat wij maksudnya, bedoelen saudaraku. is dit. Niet alleen maar dat wij blijden dat wij de Heer Jezus hebben ontvangen als onze Heer en als onze redder. En dat is het en daar blijft het bij. Dat is niet zo. Mungkin saudara bertanya, Bro Chris, bagaimana dengan orang yang disalib di sebelah kanan Tuhan Yesus? En dan stelt u bij uzelf de vraag, zeker misschien ja, maar wat is het dan met die man die daar aan het kruis hing aan de zijde van de Heer Jezus? Yang mengaku Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Hij heeft de Heer Jezus ook aangenomen als zijn Heer, als zijn redder. Apakah dia diselamatkan oleh Tuhan Yesus? Zou hij dan door de Heer Jezus zijn gered? Ya, Of dia behouden? diselamatkan oleh Tuhan Yesus. Ja, hij is behouden, hij is gered door de Heer. Tapi masalahnya dia tidak punya kesempatan, saudaraku, untuk mengerjakan keselamatannya. Maar het punt is dit, hij had geen gelegenheid of tijd meer over om zijn redding
te bewerken. Dan posisi saudara dan saya itu beda dengan orang yang disalib di samping kanan Tuhan Yesus. En vergeet dit niet. Onze positie nu is heel anders, is heel verschillend dan die moordenaar aan de zijde van de Heer Jezus op dat moment. Kita bersyukur Tuhan datang kepada kita, Tuhan melawat hidup En wij kita. zijn dankbaar dat de Heer tot ons is gekomen, dat Hij ons heeft aangeraakt. Bukan hanya memanggil kita, tapi kita respons terhadap panggilan Tuhan sehingga kita menjadi umat pilihan En Tuhan. niet alleen maar dat wij tot de geroepenen behoren, maar dat wij ook reactie of antwoord willen geven op zijn roeping. Setelah kita, saudara dan saya diselamatkan oleh Tuhan, En dat wij, u en ik, door de Heer zijn gered. Tuhan memberikan waktu kepada kita. Tuhan memberikan kesempatan kepada kita. Geeft de Heer ons daarna nog de tijd. De Heer geeft ons allen nog de gelegenheid. Untuk apa? Untuk Waarvoor? mengerjakan keselamatan yang Tuhan beri di dalam kehidupan kita. Waarvoor? En dat zoals hier staat is om onze behoudenis of redding te bewerken. Itu yang saudara dan saya harus mengerti, harus sadari. En dat moeten u en ik begrijpen of beseffen. Tuhan memberikan waktu kepada kita. De Heere heeft ons allen zijn tijd Tuhan gegeven. memberikan kesempatan kepada De kita. Heere heeft ons allen de gelegenheid Untuk gegeven. kita, setelah kita diselamatkan, En dit bedoelen wij, nadat wij gered zijn, kita harus dapat mengerjakan keselamatan itu dengan takut dat dan wij gentar. van bewust moeten zijn eigenlijk die redding nogmaals of behoudenis te bewerken. Beda in zijn dengan leven. orang yang di samping Yesus disalibkan itu. Beda, saudara. Ons Dia tidak ada leven is kesempatan lagi. anders. Ons leven is verschillend ten opzichte van die man, die moordenaar, die op dat moment, zijn laatste moment, aan de zijde van de Heer Jezus hing. Dan malam hari ini saudara kita akan melihat bagaimana kita dapat mengerjakan keselamatan itu. En deze avond willen wij samen bekijken, hoe kunnen wij die behoudenis of de redding die de Heer geeft, bewerken. Bagaimana kita mengerjakan keselamatan itu dengan takut dan gentar. Hoe kunnen wij zijn redding bewerken met vrezen en beven. Saudaraku, Paulus menulis di dalam Filipi 2 ayat 13. Broeders en zus, Paulus heeft hier geschreven in Filippenzen 2 vers 13. Ini adalah arti mengerjakan keselamatan itu. Dat is de ware betekenis van de redding bewerken. Karena Allah lah yang mengerjakan di dalam kamu. Want God is het die bij u het werken in u werkt. Baik kemauan maupun pekerjaan menurut kerelaannya. Wow, luar Zowel biasa. het willen als het werken eigenlijk naar bereidwilligheid staat in Luar Engels. biasa saudaraku. Dat is geweldig. Ini adalah pernyataan penuh pengharapan. En dit is eigenlijk de volle hoop die wij hebben in hem. Bahkan bagi hati yang dipenuhi dengan kecemasan saudaraku. En zo zelfs wanneer wij ons hart gevuld is met angst, broeders en vrees, broeders en zusters. Dari sini kita melihat ada jaminan Maar van hieruit kunnen wij zien dat er een borg is, garantie is. bahwa apabila hidup saudara dan saya diberikan kepada Tuhan, Dat is wanneer u en mijn leven aan de Heer is overgegeven. lihat, apabila hidup saudara dan saya diberikan kepada Wanneer Tuhan, wij ons leven aan de Heer hebben overgegeven. maka Dia atau Tuhan akan memberikan kepada kita keinginan yang kuat, hasrat yang kuat, Dan zal de Heer aan ons allen een sterk verlangen. kemauan yang kuat, Een sterke wens. Een sterke wiel. energi yang kuat, En er is een saudaraku, sterke energie die er zal zijn. untuk memampukan kita Om ons allen in staat te stellen. mengalami suatu kehidupan yang baru Om een nieuw leven te ervaren. dan mengikuti Tuhan di sepanjang hidup kita sampai selama-lamanya. En de Heer Haleluya. te willen volgen
zolang wij leven tot in de eeuwigheid. Inilah mengerjakan keselamatan. En dat is de betekenis van redding Di bewerken. dalam hidup saudara, di dalam hidup saya, Tuhan menaruh keinginan. In uw leven, zo geldt het ook voor mijn leven, dat de Heer eigenlijk het verlangen in ons zal planten. Tuhan menaruh energi De Heer zal ons de kracht of energie untuk geven tetap semangat, om eigenlijk de spirit te hebben. untuk tetap kuat Om eigenlijk krachtig te di zijn. sepanjang perjalanan hidup kita, Zolang wij leven. bahkan sampai selama-lamanya. En tot in de eeuwigheid. Saudaraku, di dalam Alkitab kita melihat Broeders en zusters, in de Bijbel kunnen wij ook zien. Nabi Elia, Een saudara. voorbeeld is profeet Elia. Sekalipun dia seorang nabi yang dipakai oleh Tuhan, Alhoewel hij een profeet was door de Heer gebruikt. saudaraku, ada banyak tanda-tanda ajaib yang dilakukan oleh Elia. En er waren vele tekenen en wonderen die Elia heeft Tetapi verricht. ada satu saat Maar er was op een gegeven moment Elia juga pernah mengalami kelelahan rohani. is dat Elia ook geestelijke zwakheid, of hij was eigenlijk geestelijk moe Bahkan geworden. dia pernah minta kepada Tuhan, berdoa kepada Tuhan untuk dia mati saja. En hij heeft zelfs gebeden erom gevraagd dat de Heer hem eigenlijk terug zal roepen. Dood zal Karena gaan. dia takut, saudaraku. Want hij was bang geworden. Dia diancam hendak dibunuh oleh Isabel. En hij werd bedreigd en de bedreiging was eigenlijk gekomen dat hij vermoord zal worden. Sebagai door manusia, Isabel. saudaraku, pasti Elia pernah mengalami yang namanya kelelahan rohani. En zo als mens zijnde heeft ook Elia ervaren wat heet geestelijke moeheid, Kejenuhan, geestelijke matheid, ketakutan. maar ook angst. Itu manusiawi, En saudaraku. dat is allemaal menselijk. Tetapi di dalam keadaan yang lelah, di dalam keadaan takut dan cemas itu, Maar saudara, in zijn hoedanigheid als van vermoeidheid, zwakheid, maar ook angst, Tuhan yang memilih Elia tetap setia kepada Elia. heeft de Heere God Elia uitgekozen en God was getrouw aan Elia. Tuhan tidak pernah meninggalkan Elia. En God heeft Elia nooit verlaten. Justru di dalam kelemahannya Elia, Juist in zijn zwakheid van Elia Tuhan hadir dalam kemuliaannya was de Heere daar aanwezig in al zijn heerlijkheid. untuk memberikan semangat baru kepada Om Elia, hem nieuwe zin, nieuwe drijfkracht te geven. mengerjakan rencana Tuhan di dalam kehidupan Elia. Om nog te willen vervullen dat wil van God voor zijn leven. Elia harus menggenapi rencana Tuhan. En hij moest in zijn leven ook vervullen Gods plan voor hem. Elia harus mengurapi Yehu jadi raja En Israel. Elia moest Jehu salven als koning daarna van Israël. Dan Elia juga harus mengurapi Elisa, menggantikan Elia menjadi nabi En Tuhan. Elia moest daarna ook Elisa salven om zijn plaatsvervanger te worden van Elia. Jadi kita lihat di sini, saudaraku, En hieruit kunnen wij ook zien Tuhan yang saudara dan saya sembah adalah Tuhan yang setia. dat de Heere die u en ik aanbieden werkelijk de getrouwe Heere is. Dia hadir dalam segala situasi. Hij is getrouw in alle omstandigheden. Bukan aja situaties. ketika kita ada di atas gunung yang tinggi. Het gaat niet alleen maar om dat we altijd in de top zitten. Tetapi staan. ada kalanya hidup manusia ada di dalam lembah yang dalam, Maar saudaraku. een menselijk leven bevinden we ons ook soms in de diepe dalen. Tapi kita bersyukur bahwa Tuhan selalu hadir di Maar sana. wij zijn de Heer dankbaar dat Hij ook daar aanwezig is. Dan bij kalau ons. Tuhan hadir, Dia akan memberikan kekuatan,
semangat yang baru, saudaraku, kemauan yang kuat untuk terus melangkah, melakukan kehendak Tuhan di dalam En kehidupan wanneer kita. de Heer daar aanwezig is, zal ons nieuwe zin, spirit geven om zijn wil te blijven volbrengen in ons leven. Di dalam Yesaya 40 ayat 29 sampai 31. En er staat iets geschreven in Jesaja 40, 29 sampai 31 dikatakan demikian bunyi firman Tuhan. vers 29 tot en met 31. Dia memberikan kekuatan, haleluya, Hij geeft de moede kracht. kepada yang lelah, tuh. Hij geeft degene die moe zijn kracht. Dan menambah semangat kepada yang tiada berdaya. En diegenen die krachteloos zijn, de machtelozen, vermeerdert hij sterkte. Orang-orang muda menjadi lelah dan lesu. Ook zoals jonge mensen, jongelingen worden moe en mat. Dan teruna-teruna jatuh En tersandung. zelfs jonge mannen kunnen Ini struikelen. luar biasa, tetapi haleluya, Maar dit is geweldig, halleluja. orang yang menanti-nantikan Tuhan, Maar amin, de mens die de Heer verwacht, mendapat kekuatan baru. zullen nieuwe kracht putten. Mereka seumpama raja wali yang naik terbang dengan kekuatan Zij sayapnya. varen op met vleugelen als arenden. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Zij lopen, maar worden niet moe. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Zij Haleluya. wandelen, maar worden niet mat. Siapa yang Halleluja. mengerjakan itu, saudaraku? Wie bewerkt dat aan ons, broeders Tuhan. en zusters? De Heer. Tuhan yang memberikan kekuatan. De Heer geeft ons zijn kracht. Tuhan yang memberikan keinginan yang De kuat. Heer geeft ons een sterke wiel. Tuhan yang memberikan semangat yang De baru. Heer geeft ons drijfkracht, spirit. Jadi mengerjakan keselamatan di sini, saudaraku, Dus te bewerken de redding of behoudenis adalah memiliki semangat yang baru, kekuatan yang baru yang dari nieuwe kracht te Tuhan bezitten, te hebben, nieuwe zin, untuk drijving, terus drijfkracht, mengikut Tuhan. om de Heer te blijven volgen. Jangan pernah berhenti untuk mengikut Tuhan, saudaraku. Stop niet in uw eigen leven. Om de Jangan Heer te pernah volgen. berhenti. Ga nooit stoppen. Ikut terus Tuhan. Ga verder. De Heer Melangkah terus volgen. bersama dengan Tuhan. Blijf steeds verder, één stap Saya verder. percaya ada hal-hal yang lebih hebat lagi yang Tuhan mau nyatakan di dalam kehidupan kita. Ik geloof dat er nog meer geweldige dingen Hij zal laten zien aan ons. Lihat, kalau tiang awan itu berjalan, orang Israel harus berjalan. Ziet u, als de wolkkolom voor ons loopt, dan moeten wij ook achter hem lopen. Kalau tiang api berjalan, orang Israel juga harus terus ikut berjalan. En als de vuurkolom verder gaat, zo moeten wij zelf ook verder gaan. Tetapi waktu orang Israel berjalan mengikuti tiang awan dan tiang api, Tuhan memberikan kekuatan di dalam kehidupan mereka. Maar zelfs ook tijdens het lopen, de vuurkolom en wolkkolom achterna, de Heer geeft ons steeds Sehingga zijn mereka kracht. tetap kuat di dalam mengikut Tuhan. Met saudara. andere woorden, zodat zij steeds sterk blijven de Heer te volgen. Demikian juga di dalam kehidupan kita. Zo zal het ook voor ons leven Jangan gelden. pernah berhenti mengikut Tuhan. Stop nooit in uw eigen leven de Heer te volgen. Saudara, ada hal-hal yang lebih ajaib lagi. Ada hal-hal yang di luar kemampuan kita manusia yang Tuhan mau nyatakan di dalam hidup ini. Broeders en zusters, er zijn nog vele wonderbare dingen die de Heer aan ons wilt geven. En de dingen die buiten ons menselijke vermogen gaan. Asalkan kita terus berjalan dengan Tuhan. Amin, Als saudara. wij maar bereid zijn steeds Ada verder semangat te yang werken. baru. En we hebben nieuw zin Ada gekregen. kekuatan yang baru dari Tuhan. Nieuw spirit en kracht van de Heer. Dan itulah mengerjakan keselamatan itu. En dat is de betekenis van behoudenis. Yang kedua bewerken. kita baca juga dalam En ayat ten yang tweede- ke-14, 15, Filipi 2. En laten wij verder gaan zoals hier staat in Filippenzen 2, vers 14 en 15. Apa artinya mengerjakan keselamatan itu? En wat betekent dan nog meer van die redding of behoudenis? Bagaimana bewerken? kita dapat mengerjakan keselamatan itu? En hoe kunnen wij onze redding
onze behoudenis bewerken. Ayat 14-15 dikatakan demikian. Lakukanlah segala sesuatu dengan tidak bersungut-sungut. Doet alles. Een moderne vertaling is zonder mopperen of zonder zuren de hele tijd. Dan berbantah-bantahan. Of zelfs tegenspraak. Lakukanlah dengan segala sesuatu dengan tidak bersungut-sungut dan berbantah-bantahan. Supaya kamu tiada beraib. Zoals hier staat, zodat u onberispelijk, onbesmet zal zijn. Dan tiada bernoda sebagai anak-anak Allah yang tidak bercela di tengah-tengah angkatan yang bengkok hatinya. Als onbesproken kinderen van God, te midden van een ontaard en verkeerd geslacht. Dan yang sesat ini sehingga kamu bercahaya. Luar biasa Tuhan. Zodat, en dat staat nog verder, zodat wij zullen schijnen. Di antara mereka seperti bintang-bintang di dunia. Onder hen als lichtende sterren in de wereld. Bagaimana kehidupan Halleluja. setiap anak-anak Tuhan bisa memancarkan cahaya, saudara? En hoe kunnen wij dan als Gods kinderen het licht laten schijnen of doorschijnen? Bagaimana setiap anak-anak Tuhan hidup tidak beraib dan tidak bernoda? En hoe kunnen wij dan als zijn kinderen onberispelijk zijn of onbesmet? Firman Allah katakan, lakukan segala sesuatu. Kerjakan keselamatan itu dengan tidak bersungut-sungut. Hier staat, doet alles. En dan houdt ook in uw redding, onze redding, zonder mopperen, zonder te zeuren. Mopperen of bedenkingen. Ini penting sekali, saudaraku. Dit is heel belangrijk, broeders en Di zusters. dalam hidup ini Tuhan ajarkan satu hal. En in dit leven van ons allen zal de Heer ook ons wel leren. Bagaimana kita mengerjakan keselamatan itu di Hoe tengah-tengah wij- dunia ini. Hoe wij nogmaals de redding behoudenis zullen bewerken te midden van deze wereld. Jangan bersungut-sungut. En dat is dat wij moeten leren niet steeds te morren, te zeuren, te mopperen of altijd maar bedenkingen te hebben over alles. Ingat saudara, kegagalan orang Israel Vergeet niet, broeders en zusters, de mislukking of falen van het volk van Israël, yang menyebabkan orang Israel ini sebagian besar tidak masuk tanah perjanjian. en dat heeft gemaakt eigenlijk het allergrootste gedeelte van het hele volk van Israël, dat zij niet het beloofde land mochten intrekken. Saya mau katakan, Ik 3 zeg u juta dit. orang Israel keluar dari Mesir. 3 juta orang. De Bijbel zegt duidelijk, 3 miljoen mensen zijn uitgetrokken uit het land Egypte. 3 juta orang. 3 miljoen mensen. Tetapi yang masuk tanah Kanaan. Maar die Lihat. wel het beloofde land mochten binnentrekken. Yang masuk of tanah ingaan. Kanaan Die wel itu binnen mochten hanya komen. Joshua dan Kaleb. Bayangkan. Bayangkan. Van hen allen was alleen maar Joshua en Caleb. Bersama dengan orang-orang atau anak-anak ya di bawah 20 tahun ke bawah. Tezamen, u weet het wel, met al diegenen die onder de 20 waren. Yang lahir di padang gurun, itu mereka masuk ke tanah Met andere Kanaan. woorden, die in de woestijn waren geboren. Die alleen mochten Itu ook ada di het dalam land Alkitab. binnengaan. Dat staat er allemaal duidelijk in de Bijbel Tetapi beschreven. yang 3 juta orang yang keluar dari Mesir, yang berasal dari Mesir itu, Maar die 3 saudaraku, miljoen mensen die afkomstig waren en dus samentrokken uit het land Egypte, mereka tidak masuk tanah Kanaan, termasuk Musa juga. die mochten allemaal niet het beloofde land intrekken. Apa Mozes sebabnya, Ook saudara? Mozes niet. Wat was dan de oorzaak van Mari dat kita alles? baca Keluaran 16. Wel, laten we samen lezen Exodus. Keluaran 16. Exodus 16. Ayat 2 sampai 3 berkata demikian. Vers 2 en vers 3 zegt Di ons iets. padang gurun itu En hier staat het ook. En in de woestijn bersungut-sungutlah segenap jemaah Israel kepada Musa dan Harun. morde
of mopperde het hele volk, de hele vergadering van de Israëlieten tegen Mozes en tegen Aaron. Dan berkata kepada mereka, kalau kami mati tadinya di tanah Mesir oleh tangan Tuhan. En ze hebben ook gezegd, de Israëlieten zeiden tot hen, och dat wij maar door de hand des Heren in het land Egypte gestorven waren. Ketika kami duduk menghadapi kuali berisi daging dan makan roti sampai kenyang. Toen wij bij die vleespotten zaten en volop brood aten. Sebab kamu membawa kami keluar ke padang gurun ini untuk membunuh seluruh jemaah ini dengan kelaparan. Want Bayangkan, u saudara. of gij hebt ons in deze woestijn geleid om de hele gemeente van honger te doen omkomen. Dari sini kita belajar, saudaraku. En van hieruit moeten wij Di leren. dalam menjalani hidup ini, In het leven dat wij hebben. Tuhan hanya minta satu hal kepada De kita. Heere vraagt één ding van ons allen. Jangan bersungut-sungut. Laten we niet steeds mopperen. Laten we niet steeds klagen. Firman Tuhan mengajar kepada kita. Gods woord leert ons dit. Yang firman Tuhan ajarkan kepada kita adalah En wat Hij ons leert, mengucap syukur di dalam segala hal. is te leren dankzeggen. Ayo. Ondanks de omstandigheden of Mengucap in syukur. alle omstandigheden. Saya tidak tahu Dankzeggen keadaan brengen. saudara, saya tidak tahu. Ik Tapi weet Tuhan niet. tahu keadaan Ik saudara. weet niet wat een situatie of omstandigheden zijn, Mungkin- maar de Heere weet alle dingen. Mungkin ada saatnya kita mengalami ada sukacita, ada ketenangan, En ada zeer zeker kesenangan. hebben wij ook blijdschap, kennen we ook blijdschap, vreugde. Tapi ada juga waktunya kita mengalami pergumulan dan masalah dan persoalan, Maar saudara. er zijn ook tijden of momenten dat wij zelf strijd hebben of moeilijkheden of problemen. Tetapi Alkitab mengajar kepada Maar kita. de Bijbel leert ons, Firman Tuhan mengajar kepada kita. Gods woord leert ons Di dit, dalam segala hal in alle dingen. mengucap syukurlah kepada Tuhan. Geef de Heer dank. Bersungut-sungut tidak pernah mengubah keadaan buruk menjadi baik. Wanneer wij altijd klagen en mopperen en zeuren, dat zal de slechte omstandigheden, situatie ook nooit doen veranderen. Tidak akan pernah merubah buruk jadi baik apabila kita bersungut-sungut. Tidak akan Het pernah. zal nooit die dingen veranderen van slecht in iets goeds, wanneer wij altijd maar in ons leven zeuren of klagen. Justru semakin buruk, saudaraku. Het kan zelfs door ons eigen gezeur of geklaag nog slechter worden voor onszelf. Tetapi kalau di dalam hidup ini kita mengucap syukur kepada Tuhan. Maar wanneer wij Haleluya. in ons leven dankzegging willen leren brengen tot Pasti God, kita akan mengalami kuasa Tuhan. zeker zullen wij Gods kracht ervaren. Mazmur 100 ayat 4 sampai 5 berkata demikian. En er staat ook iets geschreven in Psalmen. Mazmur 100 ayat 4 sampai 5. Psalmen 100, vers 4 tot en met vers 5. Masuklah melalui pintu gerbangnya dengan nyanyian syukur. Gaat met een loflied zijn poorten binnen. Ke dalam pelatarannya dengan puji-pujian. Zijn voorhoven met lofgezang. Bersyukurlah kepadanya. Looft hem. Dan pujilah namanya. In Indonesisch is wees dankbaar aan hem. Sebab Prijs Tuhan itu baik. Want de Heere is goed. Kasih setianya untuk selama-lamanya. Zijn goede tierenheid is tot in Dan eeuwigheid. kesetiaannya tetap turun-temurun. En Haleluya. zijn trouw is tot in verre geslachten van geslacht tot geslacht. Jadi Halleluja. saudaraku, kalau saudara dan saya mengucap syukur di dalam segala perkara, Dus broeders, als wij allen leren God dankzegging te brengen in alle omstandigheden. ucapan syukur kita akan membawa kita masuk ke dalam hadiratnya Tuhan. Onze woorden, onze lofliederen van dankzegging zal maken dat wij
in Gods aanwezigheid Semakin kita mengucap syukur kepada Tuhan, wanneer wij leren God dankzegging te brengen, semakin kita merasakan kebaikan Tuhan. hoe meer wij ook zullen voelen wat Gods goedheid is voor ons. Semakin kita mengucap syukur kepada Tuhan, Wanneer wij leren God eigenlijk te dankzeggen. saya percaya kasih setia Tuhan itu dilimpahkan di dalam kehidupan kita, Ik saudaraku. geloof Gods liefde, Gods goedheid, goede tierenheid zal Hij overvloedig in ons leven Dan bukan hanya uitstorten. kepada kita. Alkitab berkata, turun-temurun kepada anak, cucu, cici, cecet kita, saudara. Het is niet alleen maar tot ons gericht, maar ook voor ons nageslacht, onze kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen enzovoort, enzovoort. Tuhan itu baik. Amin. Dat de Heer goed is. Belajarlah mengucap syukur. Laten we als mens leren God dankzegging te brengen. Karena dengan mengucap syukur itu, saudaraku, kita sedang mengerjakan keselamatan. Want door dankzegging te brengen leren wij ook de behoudenis te bewerken. Jangan bersungut-sungut. En laten wij niet steeds klagen. Kalau kita menghadapi keadaan buruk, jangan bersungut-sungut. En zelfs wanneer wij ook in slechte, tussen aanhalingstekens, omstandigheden terecht zijn gekomen, laten wij niet mopperen of zeuren. Tetapi serahkan itu kepada Tuhan dan bersyukur kepada Tuhan. Maar laten wij leren dat alles aan God over te geven. Karena dengan mengucap En hem syukur, dankzegging te kita brengen. bisa masuk ke dalam hadiratnya Tuhan. Want door te leren dankzegging te brengen, zullen wij in Gods tegenwoordigheid mogen staan. Dan saya mau kasih tahu, kalau hidup kita penuh dengan ucapan syukur kepada Tuhan, En ik wil dit zeggen, wanneer wij ook in ons eigen leven leren God dank te zeggen. ucapan syukur kita Onze akan woorden van dankzegging melipat gandakan berkat Tuhan di dalam hidup kita. zullen eigenlijk de zegeningen van God doen laten vermenigvuldigen, Ingat, vermeerderen saudaraku. in ons eigen leven. Penting sekali. Dat is Ucapan belangrijk. syukur kita kepada Tuhan Onze akan woorden van dankzegging melipat gandakan berkat Tuhan dicurahkan atas hidup kita. zullen ertoe brengen dat de zegeningen van God overvloedig over ons leven wordt uitgestort. Yohanes 6 ayat 11. In Johannes hoofdstuk 6, Kita vers lihat 11 kunnen wij ook waktu lezen. Tuhan Yesus hendak memberi makan 5.000 orang. Toen de Heer Jezus 5000 mensen te eten gaf, Dengan 5 roti 2 ikan. met die 5 broden, 2 vissen. Ini nggak masuk akal, saudara. En dit zijn de dingen wat buiten ons menselijke verstand omgaan. Dari sini kita belajar kalau ikut Tuhan jangan pakai akal-akalan, jangan pakai otak, saudara. En vaak moeten wij ook dit als mens leren. Wanneer wij echt de Heer willen volgen, laten we niet altijd of steeds maar onze menselijke Jangan Tuhan itu dimasukkan di dalam pikiran kita, jangan. hersenen, hoe kun je dat zeggen? Ja, gebruiken logica dat wij God altijd moeten plaatsen in onze eigen menselijke box van logica. Tapi Tuhan itu harus taruh di hati kita. Maar wij moeten juist toelaten God niet in onze logica, maar in onze hart. Karena Tuhan itu selalu bekerja di luar logika, saudara. Want de Heer wil juist werken buiten onze menselijke logica om. Nyatanya, saudaraku, kalau saudara membaca dalam Injil Yohanes pasal yang ke-6, En zo is het ook gebleken. En als wij lezen in Johannes 6, 5.000 orang perlu makan. 5000 mensen hadden op dat moment voedsel nodig. Mereka hanya punya 5 roti 2 ikan. Ze hadden alleen maar bij zich 5 broden, 2 vissen. Tetapi lihat apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Maar u ziet ook hier, lees hier wat de Heer Jezus toen deed. Ketika hendak membagikan roti dan ikan itu kepada 5.000 orang yang ada di situ. En toen ze daarna dus die 5 broden en 2 vissen uitdeelden aan zoveel mensen, duizenden mensen. Lalu Yesus mengambil roti itu. En dat kunnen wij ook lezen in vers
11. 11 kunnen we dat lezen. Jezus dan nam de broden Mengucap syukur. Haleluya. en hij dankte daarvoor. Ada Hier is firmannya dat woord ada, saudara. dankzegging, danken. Kita lihat Tuhan Yesus saja memulai mujizatnya, memulai segala sesuatu yang mau dia lakukan. Dia mulai dengan ucapan syukur. En de Heer, voordat hij een wonder wilde verrichten, is hij dat wonder begonnen met woorden van dankzegging. Mengucap syukur, setelah mengucap syukur dan membagi-bagikannya kepada mereka yang duduk di situ. Woorden van dankzegging eerst, voordat hij het brood en de vissen uitdeelde. Demikian juga dibuatnya dengan ikan-ikan itu. Tuhan Yesus mengucap syukur lagi. En evenzo van de vissen. De Heer dankte ook voor de vissen. Sebanyak yang mereka kehendaki. Zoveel zij wensten. Dan setelah mereka kenyang, lihat, kenyang saudaraku. En lezen we hier ook waar toen zij verzadigd waren. Bukan hanya bicara, udahlah yang penting sudah makan. Enggak, ini kenyang saudara. Het is niet zomaar dat hun honger was gestild, maar hier staat duidelijk verzadigd waren. Kenyang. Ia berkata kepada murid-muridnya, kumpulkanlah potongan-potongan yang lebih supaya tidak ada yang terbuang. En zoals hier staat ook dat toen zij verzadigd waren, zeide hij tot zijn discipelen, verzamel de overgebleven brokken, opdat niets verloren gaat. Maka mereka pun mengumpulkannya dan mengisinya 12 bakul penuh dengan potongan-potongan dari kelima roti jelai yang lebih setelah orang makan. En zij verzamelde die van de 12 korven met de brokken van de 5 gerstebroden die overgeschoten waren nadat men gegeten had. Ketika orang-orang itu melihat mujizat yang telah diadakannya, mereka berkata, En lihat, toen die mensen om hen heen zagen welk teken hij verricht had, dia ini adalah benar-benar nabi yang akan datang ke dalam dunia. zeiden zij, deze is waarlijk de profeet die in de wereld komen zal. Saudaraku, ini adalah kebenaran, saudara. Broeders en zusters, dit is de waarheid. Ini juga mengajar kepada kita. En dit is wat ons allen ook moet leren. Apapun yang ada di tangan kita, Wat er ook, of klein beetje wat er ook is in apapun onze yang handen. saudara miliki, baik itu banyak atau sedikit, Wat wij nikmatilah. ook hebben of bezitten, of is veel, of het is weinig. We moeten leren. Gunakanlah itu semua dengan hati yang penuh ucapan Wij syukur. moeten ook leren, zelfs is het maar ook klein beetje, om ook dankzegging te willen brengen. Ingat, kalau hatimu penuh dengan ucapan syukur, maka Tuhan berkuasa melipat gandakan mujizat, melipat gandakan berkat di dalam kehidupanmu. Dan is er een klein beetje wat wij hebben of wat wij bezitten. De Heer is machtig om eigenlijk van dat klein beetje wonderen te verrichten. Grote daden. Saudaraku, mengerjakan keselamatan. Broeders en zusters, onze redding bewerken gaat zo. Jangan bersungut-sungut, En laten wij niet steeds mopperen of zeuren. tetapi hadapi semuanya itu dengan hati yang penuh ucapan syukur. Maar laten wij door alles heen gaan met dankzegging. Apapun yang saudara alami saat ini, Wat u ook op dit moment saudara ervaart, yang sakit, ook voor u die ziek saudara yang sedang menghadapi U pergumulan, bent ziek, misschien hebt u strijd. mungkin itu tidak masuk akal. Saudara berkata, tapi bro, saya ini lagi sakit, kenapa saya harus mengucap syukur? Itu bukan saya yang suruh, itu Tuhan yang suruh. Lakukan itu, maka akan terjadi pelipat gandaan mujizat di dalam kehidupanmu. Maar zegt van, ja, maar ik ben toch ziek, waarom moet ik dan dankzegging brengen, broeder? Maar dat is juist wat de woorden van de Heer tot ons zegt. Wanneer wij daarin leren te gehoorzamen, dan zal Hij een vermenigvuldiging van wonderen of tekenen doen in uw eigen leven. Percayalah saudara.
Geloof Ini hierin. firman Tuhan. Dit is wat Gods woord tot ons Kalau zegt. saudara dan saya melakukannya dengan hati yang penuh ucapan syukur, kita sedang mengerjakan keselamatan itu. En wanneer we Haleluya. leren alles eigenlijk vol van dankzegging te uiten te brengen tot de Heer, dan zijn wij bezig onze redding te bewerken, te behouden. Di dalam alam roh, Het is eigenlijk een geestelijke wereld. Of di geestelijke dalam zin. alam roh, In de geestelijke wereld. kalau hatimu, Wanneer wij kalau in ons hart, mulutmu wanneer leren penuh onze dengan mond, ucapan syukur, di dalam alam roh, Wanneer Roh we dan Kudus leren. akan mengerjakan hal-hal yang ajaib di dalam kehidupanmu. wanneer we bereid zijn eigenlijk dat te doen, de Heilige Geest zal verder in ons Saya uitwerken. terlalu Wonderen percaya. en tekenen. Ik geloof daarin. Firman Tuhan ya dan amin. Want Gods woord is ja en amen. Langit bumi boleh bergoncang, Want hemel en aarde zullen straks wankelen. tetapi firman Tuhan tinggal tetap untuk selama-lamanya. Maar Gods woord blijft bestaan, is altijd geldig en het is tot in eeuwigheid. Saya percaya firman Allah adalah kebenaran itu sendiri. En ik geloof dat het woord van God de waarheid Dan is. kalau kebenaran itu ada di dalam kehidupan En kita, wanneer de waarheid in ons leven is, kebenaran itu akan memerdekakan kita. dan zal die waarheid van hem ons allen Akan vrijmaken. menyembuhkan kita. De waarheid zal ons genezen. Akan memberikan kekuatan dalam De kehidupan waarheid kita. zal ons de kracht geven. Haleluya. Halleluja. Dan yang ketiga saudaraku, En het derde punt, broeders en Rasul zusters. Paulus juga menulis En apostel Paulus heeft hier apa ook artinya geschreven. mengerjakan keselamatan itu. Wat is de betekenis nogmaals van de redding of behoudenis? Dalam bewerking? Filipi 2 ayat yang ke-16 berkata Dat demikian. staat verder in Filippenzen 2 vers 16. Sambil berpegang pada firman kehidupan, En wij blijven het woord van het leven vasthouden. agar aku dapat bermegah pada hari Kristus. Zodat ik mij kan roemen tegen de dag van Christus. Bahwa aku tidak percuma berlomba Dat ik niet vruchteloos of dat ik niet voor niets dan mijn wedloop gelopen tidak heb. percuma bersusah-susah. En nog vruchteloos mij ingespannen heb of nog zoveel moeite heb ingespannen hiervoor. Berpegang teguh pada firman Tuhan. Blijf vasthouden het woord van God in uw eigen leven. Apapun yang terjadi, saudara. Wat er ook mogen gebeuren. Apapun yang terjadi, Wat er ook gebeurt. firman Tuhan itu harus kita pegang di dalam hidup kita. Gods woord moeten wij vasthouden in ons eigen leven. Harus kita pegang karena dikatakan Dat moeten wij doen. sambil berpegang pada firman kehidupan. Hier staat, wij blijven ons vasthouden aan het woord van de Heer. Bagaimana kehidupan kita selalu berpegang kepada firman Tuhan? Hoe kan het dan zijn als wij ons leven vasthouden aan het woord van God? Dengar baik-baik. Luister goed. Isi kehidupan kerohanianmu. Isi Vult hidupmu uw geestelijk dengan leven. firman Tuhan. Vult uw leven steeds met het woord van God. Sebagai makanan rohani. Als uw geestelijk Ingat Tuhan voedsel. Yesus berkata, Denk eraan, de Heer Jezus heeft manusia gezegd, hidup bukan dari roti saja, de mens zal niet alleen maar bij letterlijke brood leven. tetapi dari setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan Maar sendiri. wij komen tot leven door het woord van God alleen. saudaraku. Dat ons leven brengt. Hidup ini perlu firman Tuhan. Want we hebben in ons eigen leven Gods woord nodig. Hidup saudara perlu firman Tuhan. Hidup saya perlu firman Tuhan. U hebt Gods woord nodig, maar ook ik heb Gods woord nodig. Biarlah kita datang seperti rusa yang haus akan firman En Tuhan. laten wij tot de Heer komen, zoals een hert dat verlangt naar water steeds. Seperti rusa yang rindu akan sungai yang berair, demikianlah jiwaku rindu kepada firman Tuhan. Zoals een hert dat Haleluya. verlangt naar stromend water, zo verlangt mijn ziel. Kalau naar u. kehidupan saudara lagi gundah gulana,
Cari firman Tuhan, selidiki firman Tuhan, renungkan firman Tuhan. Als ons leven eigenlijk misschien op de kop staat, zoek Gods woord voor uzelf. Overdenk Gods woord in uw eigen leven. Seringkali kita manusia, saudaraku, En vaak kecenderungan kita kan het zo zijn voor ons, de neiging van de mens. pada waktu kita membutuhkan pertolongan, kita mencari kepada manusia yang bisa menolong kita. En wanneer wij hulp nodig hebben, dan zijn we geneigd om eigenlijk de hulp te zoeken bij een ander mens. Tetapi sebagai manusia-manusia yang dipilih oleh Tuhan, Maar wij zijn allen door de Heer uitgekozen. pada waktu saudara dan saya sedang mengalami pergumulan, En zo ook in de momenten dat wij met strijd zitten, kita tidak cari pertolongan kepada manusia, tetapi kita mau cari pertolongan dari firman Tuhan. wij willen geen hulp zoeken of krijgen van de mens, maar wij willen hulp zoeken bij de Heer. Renungkan firman Tuhan. Overdenk zijn woord. Lakukan firman Tuhan. En laten wij in daden omzetten Maka zijn dengan woord. demikian saudara dan saya sedang membangun satu rumah rohani yang megah, yang kuat, karena dibangun di atas batu karang yang teguh. En dan zijn we bezig ons geestelijk huis te bouwen. Een sterk gebouw. Een sterk huis. Omdat wij zijn gegrondvest op de rotsteen. Karena di dalam kehidupan ini saudaraku, Want in dit leven van ons tidak ada seorang pun yang bisa memprediksi tentang hari esok hidupnya. er is niemand die kan voorspellen hoe de dag van morgen voor ons zal worden. Badai bisa tiba-tiba datang. Want stormen kunnen heel onverwacht op ons Banjir leven bisa komen. tiba-tiba datang. Overstromingen kunnen heel onverwacht op ons Angin leven ribut bisa tiba-tiba datang. Winden, grote winden kunnen op ons leven afkomen. Tetapi kalau kita sudah pegang firman Tuhan, Maar wanneer we zelf al Gods woord vasthouden. kita sudah membangun kehidupan kerohanian kita di atas batu karang yang teguh. En dat wij ons eigen geestelijk leven hebben gebouwd op de rotsteen. Landasannya Vaste firman Tuhan, Ons saudaraku. fundament is Gods woord. Kita tetap teguh berdiri. Haleluya. Wij zullen daarna standvastig Kita blijven bisa staan. teguh berdiri. Wij zullen standvastig Kita bisa blijven. melihat bagaimana kehidupan kita ditopang oleh Dan Tuhan. zullen wij ook kunnen zien hoe ons leven wordt ondersteund door de Heer. Amin, saudara. Amen, Ini broeders en adalah zusters. kebenaran firman Tuhan. Dit is de waarheid van Gods Jadi woord. mengerjakan keselamatan di sini juga Dus onze redding, behoudenis, bewerken hierin is, berpegang teguh kepada firman Tuhan. is dat wij blijven vasthouden de waarheid van Gods woord. Biarlah firman Allah ini ditanamkan di dalam kehidupan kita. En dat dit woord ons leven geplant Kita zijn. mau mengerjakan keselamatan dengan takut. Wij dan willen gentar. onze redding, onze behoudenis bewerken in vrees en beven. Ikut Tuhan terus. Wij blijven Dalam de Heer keadaan volgen. apapun juga, saudara. In welke omstandigheden dan ook. Ikut Tuhan. Saudara, Blijf nanti de saudara Heer akan volgen. lihat ke depan apa yang Tuhan mau nyatakan di dalam En dan zult hidupmu. u zelf ook zien wat de Heer zal willen doen Tuhan voor akan uw memberikan leven. kekuatan yang baru dalam kehidupan De kita. Heer zal ons steeds nieuwe kracht geven. Untuk terus mengikut Tuhan. Om steeds verder hem te blijven volgen. Sampai selama-lamanya. Tot in de eeuwigheid. Dan selalu mengucap syukur kepada Tuhan. En wij moeten als mens leren God dankzegging Mengucap te syukur. brengen. Ya, mengucap syukur. God dankzegging te geven. Saudara nggak usah tanya kenapa saya harus mengucap syukur. Itu firman Tuhan. Lakukan aja apa yang dikatakan oleh firman Tuhan, Wij saudara. hoeven niet steeds bij onszelf af te ja, waarom moet ik dat doen? Maar dat is wat Gods woord van ons Firman vraagt. Tuhan, ya dan Doe amin. dat. Doe dat, want Gods woord is ja en amen. Firman Tuhan lebih bijaksana daripada pikiran kita, saudara. Met andere woorden, Gods woord is vele malen wijzer dan ons eigen menselijke wijsheid. Dan berpegang teguh kepada firman Tuhan. En blijf vasthouden aan Gods woord. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegen ons Mari allen. kita berdoa kepada Tuhan. Laten wij samen bidden. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Sudah Vader. belajar daripada firman-Mu. We hebben
iets geleerd van uw woord. Apa artinya mengerjakan keselamatan? Wat dat heet onze redding, onze behoudenis. Ya, bewerken. memang kami sudah diselamatkan oleh korban Yesus di atas Ja, kayu salib. inderdaad, wij zijn allen gered door het offer van Jezus aan het kruis. Tapi perjalanan kami belum selesai. Maar onze levensreis is nog niet Tuhan klaar. masih memberikan kesempatan untuk kami hidup di dunia ini. Want u geeft aan ons allen nog de gelegenheid om te leven op aarde. Dan kami harus mengerjakan keselamatan itu. En zoals uw woord vraagt, dat wij die redding bewerken. Perbuatan-perbuatan baik karena kami sudah diselamatkan. En dat wij ook goede daden mogen doen, omdat wij gered zijn. Bukan karena kami mau cari keselamatan melakukan perbuatan baik. Bukan Tuhan. Het is niet omdat wij de redding willen zoeken door onze goede werken, dat hoeft niet meer. Tidak, kami sudah Want diselamatkan wij oleh zijn Tuhan. al gered door u, Heer. Tapi Tuhan menghendaki dalam kehidupan kami Maar u verlangt van ons leven untuk mengerjakan keselamatan itu om die behoudenis te dengan bewerken. takut dan gentar kepada Tuhan. Met vrees en beven. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Kami Vader. berdoa buat anak-anakmu Wij willen yang bidden voor uw sakit kinderen saat die ziek ini. zijn op dit moment. Haleluya. Saudaraku, taruh tangan pada Broeders en bagian zusters, yang sakit pada tubuhmu. Leg uw hand op het zieke gedeelte van uw lichaam. Saya mau berdoa, Ik biarlah wil Roh bidden Kudus voor u. menjamah Laat de Heilige segala Geest sakit u allen penyakit. aanraken, welke ziekte dan ook. Kalau Tuhan sembuhkan, Tuhan tidak sembuhkan separuh-separuh. En de Heer geneest ons, is niet omdat Hij voor een gedeelte of een Tidak, deel ons wil saya genezen. percaya kalau Tuhan Nee. sembuhkan, Tuhan akan sempurna En sembuhkan. de Heer geneest en Hij zal volledig of volmaakt Taruh genezen. tanganmu di bagian yang sakit. Leg uw hand op het zieke gedeelte. Bapa, di dalam nama Yesus, Vader, in de naam van Jezus. hamba berdoa buat anak-anakmu yang sakit. Uw Sakit dienaar apa bidt saja. voor uw kinderen die ziek zijn, welke ziektes ze ook Dalam hebben. nama Yesus, In de naam van Jezus. Tuhan sembuhkan. Heer, wilt u hen Tuhan genezen? pulihkan. Wilt u hen herstellen? Oleh kuasa bilur-bilur Door de Tuhan, kracht van uw striemen, Heer. sakit penyakit sudah disembuhkan. En welke ziekte dan ook, heeft u genezen. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Terima Jezus kasih Christus. Bapa. Wij danken Ajar u, kami Vader. mengucap syukur Leert ons ook ondanks dat di dankzegging dalam te brengen. segala perkara. En alle omstandigheden. Walaupun ini tidak masuk akal pikiran kami, Al gaat het buiten onze menselijke logica om. tapi kami mau melakukannya karena hati kami percaya. Maar wij willen dat doen omdat ons hart geloof heeft. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Memberkati Vader. anak-anakmu, memberkati umatmu, Zegen uw kinderen, zegen uw volk, memberkati jemaatmu. zegen uw gemeente. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Vader. Saudaraku, Broeders en terimalah zusters, berkat dari Allah Bapa. ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus En de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Allah Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die saya. is met u en mijn leven. Mulai hari ini, Vanaf deze dag. besok, En morgen. bahkan sampai Maranatha Tuhan Tot Yesus datang Maranatha, de kembali. Heer Jezus terug. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati. De Heer Jezus zegent u allen. In your kwartier. Ja. Praise the Lord.